Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores Yehor. Y así,
en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores llevaron. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores llevaron. Y así, en la humilde ciudad de Belén, nació el Salvador. Los pastores llevaron.